Chiri e Reisum, Christe Reisum, Chiri e Reisum, Christe Audinus, Christe Savinus, Pater de Ceris Deus, Vini Redemptor Mundi Deus, Spiritus Sancte Deus, Miserere Novis, Santa Tritagius Deus, Miserere Novis, Sancta Maria, Sancta Dei Genetrix, Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis, Mater Echristi, ora pro nobis, Mater Divine Grazie, Mater Buonissima, Mater Castissima, ora pro nobis, Mater Inglolata, ora pro nobis, Mater Intemerata, Mater Amabilis, Mater Adquirabilis, ora pro nobis, Mater Di Boni Consigli, ora pro nobis, Mater Creatoris, Mater Salvatoris, Virgo Prudentissima, ora pro nobis, Virgo Venerata, ora pro nobis, Virgo Predicanda, Virgo Potens, Virgo Clemens, ora pro nobis, Virgo Fidelis, ora pro nobis, Speculum Iustizie, Sede Sapienzie, Causa Nostre Letizie, ora pro nobis, Vas Finituale, ora pro nobis, Vas Onorabile, Vas Insigne Devozionis, Rosa Mistica, ora pro nobis, Puris Davidica, ora pro nobis, Norris e Purneadomus Aurea, Federis Arca, ora pro nobis, Pianumus Aurea, ora pro nobis, Stella Matutina, Salus Infirmorum, Refugium Peccatorum, ora pro nobis, Consolatis Sacritorum, ora pro nobis, Auxilium Christianorum, Regina Angelorum, Regina Patriarcarum, ora pro nobis, Regina Profetarum, ora pro nobis, Regina Apostolorum, Regina Martirum, Regina Confessorum, ora pro nobis, Regina Virginum, ora pro nobis, Regina Sanctorum Omnium, Regina Sine Labio, Regina Riconcepta, Regina in Celum Assumpta, ora pro nobis, Regina Sacratissimi Rosari, ora pro nobis, Regina Pacis, ora pro nobis, Regina Famiglie, ora pro nobis, Agnus Dequitonis Peccatamuni, Pace nobis Domine, Ex Salvi Nostro Nome Miserere nobis, Prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo fatti degne le promesse di Cristo, Preghiamo, o Dio Onipotente ed Eterno, a noi che veneriamo solennemente, l'Integervi Madre Vida di Maria Santissima, concedi di poter ottenere per sua intercessione la purità di spirito e di coro, per Cristo nostro Signore, Santa Maria di Merino, preghiamo per i nostri malati, insieme, Ave Maria, Speriamo, interagire, alla mia avvicinazione, grande, grazie, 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 grazie. Grazie buonga, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti.